Ko te kava, ko he kupu fakaʻaliki ʻi totatou maʻuli fakafenua, pea ʻe tou toe fakaʻaoga mo katou talanoa ki te kava papalagi. Neʻe manatu te kautahi kua feʻauga pe ke fakaʻaoga te ʻu maʻuhiga fakafenua ke tokoni ki tanatou fetau ʻo ʻuhiga mo te inu kava. Ko te fai kava, ko te agaʻifenua mai te ʻu kui kua ʻalu ke puli ʻi ʻUvea nei, kaʻe neʻe ko Futuna tafito ʻae neʻe kei ina taʻofi. ʻE feala ʻi lakaga ke tou fai hala ai ki te talanoa ʻo ʻuhiga mo te kava fakafenua ʻa tatou, pea mo te kava matapule, kaʻe koteā tona kehekehe? Ko te kava fakaʻuvea ʻe ʻi ai tona tuʻakoi, he ko te fai palalau mo te inu kava, ʻe aʻu pe ki he temi kua tonu e tatou ke ʻosi, kaʻe tou tuku tatou, kaʻe tou tahi vete atu ʻo malolo. Ki te kava papalagi ka tou fakaʻaoga, ʻuluaki pe, ʻe ʻosi pe he vaelua ʻi hola pe ko he hola katoa, mole kei tou felogoi. Mole kei tou ʻiloʻi te ʻu meʻa ʻe tou lau, kua tutuʻu ake niʻihi ʻo fakatupu he maveuveu. ʻAoga tafito ia te fai ʻo te koga ʻaeni, tafito la pea mo te teuteuʻi ʻo totatou maʻuli fakafenua, he kua ke sio pe la ʻi te temi ʻaeni, kua taka ia totatou agaʻifenua ke mole kei tou fakaʻaoga fakalahi. Mai tona tupuʻaga kua lahi pe ia te fakaʻaoga ʻo te kava papalagi, tafito ki te ʻu koga hoko ʻi te ʻu nofo fakafamili. Neʻe kaugamālie te afiafi fai kava ʻo Hahake, koteʻuhi neʻe haʻu ki ai ni tupulaga mai ʻihi palokia, te hahaʻi tagata malolohi, pea mo natou pe ʻo te kolo ʻo Mataʻutu. Ko te ʻu afiafi fai kava ʻaeni, neʻe kua kamata pe e te ʻu kautahi AA, Alanon mo Alatina, ʻae takitaki ai Patele Lafaele Faupala. Ko te kumi puleʻaki ʻo ʻuhiga pea mo te tauʻi ʻo te mahaki ʻae ko te konahia. Au ʻiloʻi ko he gāue faigataʻa, kaʻe mole ko te ʻu gāue ʻaia ʻe faigataʻa ki te loto vaivai ai. Ko ʻeni kua tokoni mai ki ai e te faʻahi ʻo te kautahi ʻo te feʻauga pe. Pea au fiafia lahi ai ke natou hoko atu te gāue, pea mo falala ki te tokotahi ʻe feala ke tokoni ʻi te ʻu temi ʻae loto vaivai ai. Ki te kautahi kua feʻauga pe, ʻi te tau ʻaeni ʻe ina lolotoga fai, ʻe natou siofaki atu ki ni fua lelei ʻaki te tokoni ʻa te agaʻifenua, mālohi agaia ʻo tatou. Kia Apulu ʻi ʻUvea ko he gāue maʻuhiga ʻaupito, ʻe tonu ke maʻu he loto faʻa kātaki, pea mo he loto moʻoni ki te koga ʻaia. Ko te fakaʻamu pe ʻau loto ki ai, ke hoko atu te gāue ʻo kaku ki hona gataʻaga. ʻAua naʻa ʻave piko leva, kaʻe koteʻuhi ko te gāue fuli, ʻe kamata ʻe mole faʻa lelei, pea ʻalu leva tona fakamuli kua lelei. Ka fai ni afiafi fai kava fenei, pea ʻe fakavaha ake pe te ʻu lea, ia hualau, pea mo meʻa fakafenua ʻa tatou.